Durante semana rua nia laran, Polísia Nasionál Timor-Leste rejistu kazu krime hamutuk 123 iha territóriu nasionál. Portavós PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis hateten, husi totál kazu ne'ebé iha, kazu lima mak aas liu, hanesan kazu violénsia doméstika hamutuk 73, kazu asaltu malu 50, kazu furtu ka na'ok 15, asaltu seksuál 10, inklui ameasa iha hitu. Husi kazu hirak-ne'e, kapitál Dili sei konsidera prodús kazu barak liu, kompara ho munisípiu sira seluk. Dadus krime sira ne'ebé PNTL trata mak hanesan tuirmai. Durante semana rua, kazu krime sira ne'ebé PNTL rejista iha sistema jestaun insidente, ka Incident Management System, hahú husi nasionál to'o ba postu, hamutuk 123 kazus. Ho tipu kazu krime ne'ebé, lima ne'ebé mak boot liu hanesan tuirmai. Primeiru, nafatin violénsia doméstika iha semana hirak liubá 24, i semana ida-ne'e iha 49. Asaltu malu, semana kotuk 14, semana ida-ne'e 36. Furtu ka na'ok, semana kotuk iha oito, semana ne'e tun ba sete. Asaltu seksuál, semana kotuk cinco, semana ne'e cinco nafatin. Ameasa, semana kotuk três, semana ne'e quatro. Iha kapitál Dili sei konsidera prodús kazu barak liu kompara ho munisípiu sira seluk. Ho totál kazu iha semana rua hamutuk 80 kazus iha Dili laran de'it. Nafatin, violénsia doméstika prodús barak mós iha munisípiu Dili. Hamutuk husi 80 kazu ohin violénsia doméstika, iha Dili 24 kazu violénsia doméstika. Portantu, totál asidente rodoviáriu ne'ebé akontese durante semana rua, hahú husi loron 18 to'o loron 31 fulan Agostu tinan 2025, ne'e hamutuk kazu 81. No husi númeru ne'e, rezulta vítima hetan kanek kmaan, kanek grave no mate, no munisípiu Dili mak prodús asidente barak liu. Tuirmai kazu asidente tránzitu. Totál asidente rodoviáriu ne'ebé akontese iha períodu mensionadu hanesan ohin temi, hamutuk 81 kazu. Husi totál asidente ne'ebé ami temi, rezulta vítima kanek kmaan 97, kanek grave 11 i mate três. Nafatin, munisípiu Dili prodús asidente barak liu kompara ho munisípiu sira seluk, hamutuk 18 kazu asidente mak mosu iha Dili laran. Liga ho kazu hirak-ne'e, Ministériu Interiór husu ba públiku atu kondús transporte ho kuidadu, no kumpre nafatin ba kódigu estrada ne'ebé iha, atu labele prejudika ba ema seluk no ba an rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.